Ahora para sacarlo yo trato de utilizar algo que esté del diámetro de la parte interna del valero, y con unos golpes con un martillo sale nuestro valero. Y ya salió nuestro valero, ya podemos ver lo que es el que les dije. Ahorita lo que vamos a hacer va a ser darle una limpieza para sacar todo esto, toda esta grasita. Las vamos a quitar, le vamos a colocar grasa nueva.